Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob cov uas hnov thiab tshua txhua leej txhua tus. Lub sij hawm txuas ntxiv mus li yav tom ntej no yog kuv yuav los nyeem Vaj Lug Kub uas muaj ib nqi nyob rau hauv phau Chiv Keeb tshooj 1 uas muaj lub npe hu hais tias Tsim lub ntiaj teb thiab neeg. Yog li ntawd kuv tshooj YouTube ntawm no kuj yog ib tshooj YouTube uas tshiab tshiab xwb. Vam thiab cia siab tias koj kuj ho yuav pab nias subscribe los yog kom tiv tam rau kuv thiab. Phwj tsis nkim sij hawm cia peb sim los mloog seb Vajtswv txoj lus nyob rau hauv phau Chiv Keeb tshooj 1 ntawm no ho yuav hais mus zoo li cas, thov caw sawv daws mloog tau. Chiv Keeb. Thaum ub Vajtswv tsim lub ntuj thiab lub ntiaj teb. Lub ntiaj teb tseem tsis tau muaj tus yam ntxwv uas zoo li cas, thiab nyob nro huab nro cua thiab tsaus ntuj nti thoob plaws saum tej dej. Vajtswv tus Ntsuj Plig yuj roos tag nrho saum tej dej ntawd. Mas Vajtswv hais tias, Cia li muaj qhov kaj, ces txawm muaj qhov kaj. Vajtswv pom tias qhov kaj ntawd zoo, txawm muab qhov kaj cais tawm hauv qhov tsaus ntuj. Vajtswv hu qhov kaj hais tias Duab Hnub, thiab hu qhov tsaus ntuj hais tias Hmo Ntuj. Ces txawm muaj tsaus ntuj thiab muaj kaj ntug yog thawj hnub. Vajtswv hais tias, Cia li muaj lub ntuj los nyob nruab nrab tej dej thiab cia lub ntuj cais dej, cais nag nyias nyob nyias. Vajtswv thiaj tsim lub ntuj thiab muaj tej dej uas nyob hauv qab lub ntuj cais tawm ntawm tej dej uas nyob saum lub ntuj, ces txawm muaj li ntawd. Vajtswv thiaj hu lub ntuj ntawd hu ua Ntuj. Ces txawm muaj tsaus ntuj thiab muaj kaj ntug yog hnub ob. Vajtswv hais tias, Cia tej dej uas nyob hauv qab ntug sau zog mus nyob rau ib qho, thiab nruab nqhuab tshwm tuaj, ces txawm muaj raws li ntawd. Vajtswv pom hais tias zoo, thiab Vajtswv hais tias, Cia lub ntiaj teb tuaj qoob loo nroj tsuag uas muaj noob thiab tuaj xyoob ntoo uas muaj txiv thiab muaj noob. Nyias muaj raws li nyias yam saum lub ntiaj teb, ces txawm muaj raws li ntawd. Lub ntiaj teb txawm tuaj tej qoob loo uas nroj tsuag uas muaj noob, nyias muaj raws li nyias yam, thiab tuaj tej ntoo uas txi txiv, mas Vajtswv pom tias zoo. Ces txawm muaj tsaus ntuj thiab muaj kaj ntug yog hnub peb. Vajtswv hais tias, Cia li muaj tej lub ci ci rau saum nruab ntug, cais nruab hnub thiab hmo ntuj, thiab cia tej lub ci ci ntawd qhia kom paub qhua caij qhua nyoog, qhua hnub qhua hli, qhua niaj qhua xyoo, thiab cia tej lub ci ci ntawd rau saum nruab ntug kom pom kev rau hauv ntiaj teb. Ces txawm muaj raws li ntawd. Vajtswv tsim ob lub ci ci uas loj, lub loj kav nruab hnub, lub yau kav hmo ntuj, thiab nws kuj tsim tej hnub qub. Vajtswv txawb tej ci no rau saum nruab ntug kom pom kev rau hauv lub ntiaj teb, kom kav nruab hnub thiab hmo ntuj, cais qhov kaj tawm hauv qhov tsaus. Mas Vajtswv pom hais tias zoo, ces txawm muaj tsaus ntuj thiab muaj kaj ntug yog hnub plaub. Vajtswv hais tias, Cia nruab nreg tshwm tej tsiaj ciaj sia uas coob kawg, thiab cia nas noog ya rau saum ntiaj teb, rau saum nruab ntug. Vajtswv thiaj tsim tej tsiaj loj loj hauv hiav txwv, thiab tsim txhua yam tsiaj ciaj sia uas coob coob uas ya laim txias hauv nruab deg, nyias muaj raws li nyias yam, thiab kuj tsim txhua yam ciaj sia uas txawj ya nyias muaj raws li nyias yam thiab, mas Vajtswv pom hais tias nws zoo heev. Vajtswv kuj tau foom hmoov rau tej tsiaj ntawd hais tias, Cia li muaj me nyuam thiab huaj vam coob puv nkaus hauv hiav txwv, thiab cia nas noog huaj vam coob rau saum lub ntiaj teb. Ces txawm muaj tsaus ntuj thiab kaj ntug yog hnub tsib. Vajtswv hais tias, Cia lub ntiaj teb tshwm tej tsiaj ciaj sia uas muaj nyias raws li nyias yam, yog tej tsiaj nqeg, tej tsiaj nkaug av, thiab tej tsiaj qus kom nyias muaj raws li nyias yam. Ces txawm muaj raws li Vajtswv tau hais. Vajtswv kuj tau tsim tej tsiaj qus nyob rau hauv lub ntiaj teb kom nyias muaj raws li nyias yam thiab, mas Vajtswv pom hais tias zoo. Vajtswv hais tias, Cia peb tsim neeg raws li peb tus yam ntxwv, cia lawv muaj hwj chim tswj hwm tej ntses hauv hiav txwv, thiab nas noog saum nruab ntug, tej tsiaj txhu thiab lub ntiaj teb, huv si thiab txhua yam tsiaj uas nkag hauv lub ntiaj teb. Vajtswv thiaj tsim neeg raws li nws tus yam ntxwv. Nws tsim neeg kom muaj txiv neej thiab muaj poj niam. Vajtswv foom koob hmoov rau lawv thiab hais rau lawv hais tias, Cia li muaj tub ki huaj vam coob puv nkaus lub ntiaj teb, thiab kav lub ntiaj teb rau hauv nej xib teg, thiab muaj hwj chim tswj hwm tej ntses hauv hiav txwv, thiab tej nas noog saum nruab ntug, thiab txhua yam tsiaj cej sia uas nkag hauv lub ntiaj teb. Thiab Vajtswv hais tias, Kuv pub txhua yam qoob loo uas muaj noob uas nyob thoob plaws hauv lub ntiaj teb, thiab txhua yam ntoo uas txi txiv uas muaj noob rau nej. Nej yuav muab tej no los ua zaub mov noj. Ces txawm muaj raws li ntawd. Vajtswv saib txhua yam uas nws tau tsim ntawd los mas nws hais tias zoo heev. Ces txawm muaj tsaus ntuj thiab muaj kaj ntug yog hnub rau. Lub ntuj lub teb thiab ib puas tsav yam hauv lub qab ntuj tau tsim tiav tag li no. Hnub xya Vajtswv tes hauj lwm twb tiav tag lawm, mas hnub xya ntawd nws so hauj lwm uas nws tau ua. Vajtswv foom koob hmoov rau hnub xya thiab muab hnub xya tsa ua hnub dawb huv, rau qhov hnub ntawd Vajtswv so txhua yam hauj lwm uas tau tsim ntuj tsim teb. Yog li ntawd Vajtswv txoj lus uas hnub no kuv coj los nyeem rau peb mloog tau tiav tag li no lawm xwb. Peb mam li sib ntsib dua nyob rau lwm daim video uas muaj lub npe hu hais tias lub vaj Eden. Yog li ntawd vam thiab cia siab hais tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa uas tab tom mloog kuv daim video ntawm no, nej ho yuav pab kuv tiv tas daim video daim thib ob txuas ntxiv toj mus no thiab. Peb mam li sib ntsib dua nyob rau ntawm lwm daim video, mas nyob zoo nej txhua tus, Vajtswv foom koob hmoov rau nej. Ua tsaug ntau.